¿Qué onda? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo video del canal. Espero que estén teniendo un gran día. En esta ocasión quiero mostrarles y aparte ver cómo funcionan las pinzas pelacables automáticas. Bien, antes de continuar con el video los invito a suscribirse al canal. Active la campana de notificaciones para que cuando suba un nuevo video YouTube le notifique y sean los primeros en verlo. También amigos quiero invitarlos a mi canal secundario, se llama Electricidad Fácil. Ahí tengo videos especialmente de electricidad. En la descripción del video les dejo el link o el enlace del canal. Bien amigos, aquí tengo las pinzas pelacables automáticas y se las voy a mostrar a grandes rasgos. Miren aproximadamente, unos 22 centímetros. Se ve el material de buena calidad. Esta parte, por ejemplo, esta cubierta es de plástico, junto con aquí donde se agarra, ¿sí? Lo demás es completamente metálico. Bien, ahorita vamos a ver cómo funcionan las pinzas pelacables automáticas, perdón. Bien. Comentarles que hay muchas maneras de pelar los cables eléctricos. Todas funcionan y son de utilidad. No significa que si no utilicemos la herramienta adecuada no podamos hacer el trabajo o no valga la pena, ¿sí? A final de cuentas el resultado es el que cuenta. Pero decirles también que hay unas formas más efectivas y más seguras que otras. Aquí tengo un cable calibre número 14 y decirles que por ejemplo con una navaja o con un cúter podemos pelar el cable sin ningún problema. Aunque es un poco peligroso y podemos dañar también el cable. Podemos dañar los hilos, perdón. Y también es un poquito tardado, ¿sí? Pero a final de cuentas, como les comento, pues el resultado viene siendo el mismo. Vemos que se batalla. Entonces, esta es una forma que ya pues ya no se utiliza mucho, aunque a veces para salir del problema podemos seguir utilizando la navaja, ¿sí? Pero mostrarles lo tardado que puede ser también. Bien, decirles que con las mismas pinzas también podemos pelar los cables, aunque hay que tener un poquito de práctica y de habilidad. Y hay que hacer también un poquito de fuerza. Excelente también. Bien, enseguida aquí tenemos las pinzas para pelar cables manualmente. Aquí por ejemplo este cable, como les comento, es calibre número 14. Lo que hay que hacer por ejemplo aquí es buscar el número del calibre. Aquí tenemos el 14. Ahí ponemos el cable. Posteriormente aplanamos y le damos un jaloncito, ¿sí? Esta es una manera también muy eficiente y práctica de pelar el cable sin dañar los hilos del cable eléctrico. También resulta muy eficaz de esta manera. Bien. Y finalmente vamos a utilizar las pinzas automáticas, que es la mejor manera, es más rápida y más eficiente y sin hacer tanto esfuerzo. Bien, aquí tenemos un cable calibre número 14. Aquí lo que tenemos que hacer nada más es, ¿sí? Es poner el cable. Ponemos el cable aquí, ¿sí? Aquí al ras de aquí de esta cosa, de donde termina o de aquí donde termina la pinza. Y solamente lo que tenemos que hacer es aplanarle, ¿sí? Hacer la fuerza aquí. Excelente.
Bien, supongamos que queremos pelar desde acá. Ponemos el cable y lo hacemos un poquito más para acá. Excelente, ¿sí? Aquí solamente tiramos el cable y listo. Este es un cable calibre número 14. Vamos a utilizar ahora un calibre número 12. Aquí tenemos el calibre número 12. Bien. Ponemos el cable de la misma manera. Y como les digo, solamente hacemos fuerza acá, presión. Y pela el cable automáticamente. ¿Sí? Sin dañarlo y sin lastimarlo. Bien, vamos ahora. Aquí tengo un cable calibre número. Número 12 también. Vamos a pelarlo. Excelente. Bien. A continuación voy a pelar el cable calibre número 10. Este es un calibre número 10. Aquí dice. Bien. Ponemos el cable aquí y solamente aplanamos. Excelente. Bien, enseguida vamos a, como les comento, aquí tengo este cable calibre para el ejemplo, es un calibre número 14. Vamos a pelar dos cables al mismo tiempo. ¿Sí? Los ponemos igual. Y solamente aplanamos. Genial. Bien. Bien amigos, esto sería todo. Espero que el video haya sido de utilidad. Comenten, compartan el video, suscríbanse, manita arriba, cuídense y hasta la próxima. Bye.